Ruáingga hoóde híin nái, Bormár mazé yó nái, Arkanor mazé yó nái, honó duniyar mazé yó nái. Ruáingga buli hoiyóre honó zat nái buli hoiyóre faltu mok ókkoliya añár komenor mazé leikké dé híinoré aññí de asé héndilla hokkán komen loi baade aññí eggúa bidiyo banaiyí. Bidiyo híbar mazé aññí cúndor goríyore Ruáinggar historire buzái diyí. ဒါပေမဲ့ ရခိုင်လူမျိုးတွေက အထောက်အထားနဲ့ပြရင်လည်း လက်မခံကြဘူး။ သူတို့လိုချင်တာက သမိုင်းအထောက်အထားမဟုတ်ဘူး။ သူတို့လိုချင်တာက ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးက ရှိသည်ဖြစ်စေ၊ မရှိသည်ဖြစ်စေ၊ မရှိဘူးဆိုတဲ့အဖြေမျိုးကို သူတို့လိုချင်တာ။ Aññí gail nódi, yálla añárar torika gailor torika no, añárar torika sóiyi gorí, cúndor gorí buzái don. Añáráttu de asé tará fusár gorédde híinor juab asé. Etólla añáráttu de asé gail loiyóre juab diya noforibóu. Ze honóggúa insánottún honókkán sualor juab notákile, hétunor mazé híte guccá estemal goré, tói baade gail estemal goré. Ehón añáráttun juab asé dé etólla, añára Ruáingga koum de yían sabut asé dé etólla, añára sabut loiyóre tarálloi fait goijjúm. Goto haliya ratiya bidiyo eggúa banai, aijja giyói dé din híbar mazé aññí tuillílam. Onorá faiyó becá bicí saport goijjó dé dehá zar. Macállah, bicí báiyain ókkole céar goijjé. Cúkuriya beggúnoré. Hás gorí bidiyo híbar mazé aññí Ruáinggar asé dé yíanor sabut hondilla gorí diyí dé. Añár báiyain ókkol bidiyo híbaré bout zone buijjé dé yó tákibou, nóbuzé dé héndilla yó tákibou. Etólla aññí hítararé buzíbolla aró eggúa alok bidiyo ibá aní diya. Ítararé karguzari diddi, mor báiyain ókkolóre, ítarattún gom lage fán. Toi e ziín niki Ruáingga asé dé yíanor sobut loiyóre aññí bidiyo híbar mazé hoiyí, kaháni híinoré hodukkún añárar guragara báiyainde nosiné dé yó tákibou, ítara yó endilla karguzari dinor fúañti fúañti buzí yó faribóu. Héndilla acá loiyóre aññí bidiyo ibá gorí diriya. Tóile añára Ruáingga zat ibáre Bormár hókumote eggúa tháiranda koum ísafe mani loiyé añáráre. Bormá 1948 mazé Briticóttun azad faiyé. Azad foonor baade ze lidargune Bormáre hókumot goijjé, ítara añáráre de asé honókkán cizottún bad di noraké. Ódode e Bormár bútore zedúa zat asé, híinor ijjot, híinor solasol, híinoré hondilla gorí hotábattí hoitóu, híinoré hondilla gorí hók ditóu, héndilla torika loiyóre añára yó eggúa hítarar bútoror eggúa koum ísafe maniyóre, tháiranda ísafe maniyóre añáráre beggúnor mazé cámil raikkíl. Hotókkal foijjonto raikkí hoilé 1982or kanun eggúa ana tín goijjé dé Ne Win gaiyé kanun eggúa noiya gorí banaiyé, añáráre de ar Bormár bútore endilla aró hoggúa zat ókkolóre nizor hókottún maárum goríbolla, tháiranda boinné dé héntun maárum goríbolla buliyóre e 1982or kanun íbaré banaiyé diya. Hétokkal foijjonto añára cúndor gorí laine laine aiccílam. Añáráttu honókkán una no accíl. Híinoré aññí de asé hailaith goríyoré deháiyi. Bormár ziín niki Mok ókkol asé, añárár ducmon ókkol, héndilla Bormá ókkol, ítara arekkán ki hoó hoi faróni? Britíce Bormáre kobza gorí baade Bangladecóttun de asé Bangali koum ókkolóre ham goríbolla gólai baade, toi añáráre gólai hoóddiya. Toi yíantu de asé añára Bangali koum nokúalai, Ruáingga koum kúalaibolla sair, hén hoóra. Te hén hoilé Britícor amolot añáráre gólaiye hoiyóre yá ekkán añárar uore elzam lagar. Tóile yíanoré kiliyar goríbolla buliyóre aññí ki goijjí? Aññí de asé Britíca kuloni ke, Britícor amolor fissá giyói. Britíce Bormáre azad nogoríbar 25 bosór fissá zai baade, hé thaimor mazé Bormáre Britíce azad nogoré, Britíc de asé Indiyar hé kule accíl. 1799 mazé Francis Buchanan buli hoiyóre eggúa Britícor eggúa civil servant, eggúa Britícor eggúa soujjariya, asúya wandeng eriya adikar. Toi de asé híte eggúa Bormár bútoror hoto dóilla zat asé, hítara hon hon báca ókkol loi hotá hoó, híinor uore eggúa de asé megezinor dóilla sazok niyalaiyé. Toi eggúa riport niyalaiyé dóro, toi riport híbar mazé añárar babute mencen goijjé, añáráre yó híbar mazé cámil goijjé. Hondilla cámil goijjé hén hoilé, añárar Ruáingga koume añáráre gor hén hoiyé dé no, híte zaiyóre tuaiyóre tara hamte goijjé, añáráre zaiyóre héçe lot faiyé dé ki, Bormár hissá Arkanor mazé endilla eggúa koum asé, taráre tará Ruáingga buli hoó, taráre tará Ruáingga buli hoó, hítara Ruáingga báca hoó. Héndilla hoiyóre híte hítar sazongor mazé leikké, riportor mazé leikké, híte lot faiyé dé etolla. Bosór híba Britíce Bormáre kobza goríbar 25 bosór age. Hén hoilé Britice Bormare kobza gorí baade añáráre Bangladecóttu ainné buli hoiyóre ze ekkán elzam der, elzam yían ki sóiyi óibo náki golot óibo tuáñra sógoi. Britice Bormare kobza goríbar age dóri zodi Arkanor zobinor bútore añára así, héen hoilé Britice kiyólla añáráre Bangladecóttu aníto? Toi aññí iín loi de asé cúndor gorí buzái baade, hoói baade aññí hoóidde, tuáñra añárár historire nozanó de no, ar añára yó Ruáingga noó de no, añáráre tuáñra bad di félodde yíanor moksód ekkán óiye de ki, añára Islam dórmo kobul goijjí de yíanolla. Añára zagat zodi oinno uggúa Islam dórmo kobul nógoré de héndilla Buddhist ók, Kiristan ók, oinno honó koum zodi óito, tuáñra honókkan keénkuwa nogoittá. Ítarare ódode zat híba bointo dita, yáni ítara zodi Ruáingga hoór óile Ruáingga bointo dita. Tuáñra ducmon, añára kiyólla óiye de, añára Islam dórmo kobul goijjí de tólla. Añára zodi sóiyi óile dó tuáñra añáráre nogosíba, nomaniba. Tuáñra tuwódde sóiyigan no, tuáñra tuwódde añáráre bad di félaibolla, añárár hókkoltún maárum goríbolla soódde yían. Tuáñra hákikotoré tuwódde no. Tuáñra ze súallun gorór, íin de asé belomi ókkole goré de súal. Aññí zodi tuáñráre belomi héen hoilé tuáñra guccá ói zaiba goi. Toi tuáñra goró de súal íin kintu elómdar maincé goré de súal no. Bormar kaháni ókkolore tuáñra noforó, forita buli tuáñra zani faittá. Tuáñra foijjó de héndilla boóut asé yó, kintu tuáñra ódode misá hotá hoór mazé táigiyó goi. Sirif tuáñra añáráre Islam de tólla ducmoni goró. Héndilla torika loiyóre aññí de asé tarare hoiyí diriya, añár ibá rasta óiye de ki gail don no, añár rasta óiye de ki hákikot loiyóre fait gorón. Aññí zeddúr zani mor báiyain ókkol, aññí zeddúr leila goijjí, héddúr loiyóre aññí hoói zai diriwa. Aññí honó mor báiyain ókkol bicí dhoóñr elómdar no, bicí fonná fuijjí de manúic no. Toi zeddúr zani héddúr loi tuwai feñrai leila gorí baade aññí de asé hókkan loiyóre fait gorí diriya mor báiyain ókkol. Sínar mazé nizor koumor dorot zettót asé, añára de asé endilla gorí fait gorí nofaríle gúme nodóre, yíanolla buli gorí duwa. Tóile mor báiyain ókkol, tuáñra buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.